Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah, geutanyoe ucapkan puji pada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hingga detik ini selalu geubri rahmat, nikmat kepada geutanyoe bandum, sehingga ka dapat berkumpul bak rumoh nyang mulia nyoe dalam acara sama-sama tajak baca doa, khususnya kepada ayahanda tercinta dari Abang Joni, Bapak Armin, lôn baca bunoe, Armin bin Samidan, ya. Mudah-mudahan beliau saat ini sedang berada di dalam taman-taman surga. Ulôn tuan muliakan bandum ahli bait, keluarga besar dari almarhum. Ulôn tuan muliakan juga tokoh-tokoh masyarakat nyang na di gampông nyoe, khususnya Pak Keuchik, Pak Imam, dan semua. Dan juga ada Teungku atau Abu dari Seumanyam hadir malam nyoe keunoe. Tinggai idéh, Abu, tinggai idéh. Dan istimewa kepada gurée Teungku Wahyu yang selalu membimbing geutanyoe. Semoga beliau dan keluarga selalu dalam rahmat Allah. Wali yang mulia dan semua para pejuang Ratib Siribée. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, lôn tuan seunang that malam nyoe, tanpa lôn duga-duga, lagée beuklam cit, beuklam baroe lôn beurangkat dari Banda Aceh. Lôn peukirakan poh 12 malam ka trok u Labuhan Haji. Ternyata trok Meulaboh, na beurita bahwa Abuya dakwah di Meulaboh, di apa, Padang Sikabu. Rupa jih jiôh cit tajak bah, lôn pike lôn na that jiôh. Jadi ka na sajan Abuya beuklam. Jadi sipat tak dua pat lut lagi. Di alhamdulillah, ka meuteumé deungoe nasihat-nasihat Abuya Beuklam yang sangat bagus-bagus sekali tentang ilmu yakin, tentang ilmu ainul yakin, dan tentang hakul yakin. Malam nyoe kebetulan ka trok beurita cit musibah daripada Bang Joni, ayah tercinta, pulang ke rahmatullah. Bang Joni sajan lôn idéh. Juga pejuang Ratib Siribée dan MPTT di Banda Aceh. Bahkan beliau ketua pemuda Tauhid Tasawuf Kota Banda Aceh. Jadi malam nyoe, bapak-bapak, inti jih adalah tanyoe lôn seubeuna jih seunang dua boh malam meuteumé jak saweue, saboh teuk meuteumé deungoe naseuhat dari Abu Wahyu. Di dua boh seunang, penyebab seunang. Tapi rupa jih ka awai gobnyan peugah haba ngon panitia, kon awai lôn. Jadi ka lheueh gobnyan buet malam nyoe. Jadi di samping tajak baca doa, juga tacok iktibar, Pak. Tacok iktibar daripada ureuëng meuninggal. Iktibar bahwa dalam waktu dekat, tanyoe juga akan mengalami hal yang sama. Dekat that, dekat. Walau 100 thon teuk. Wali Songo meuninggai 100 thon teuk, dekat cit. Apalagi 10 thon teuk, apalagi sibuleuen teuk, geukheun dekat. Pakon geukheun dekat? Karena barang nyan pasti. Bék, sabab barang nyan dilikeue, nah, maksudnya, barang nyan dilikeue. Beda ngon barang nyang likot. Walau siminét nyang lalu, nyan jiôh that ka, karena hana teukejar lé. Siminét padahai, baru 5 minét nyang lalu, kon nyang lagée nyang kuayo. Jadi, cok iktibar. Maka jih hadis Nabi, mungkin bandum tanyoe na hana hafai bahasa Arab jih, matan jih hafai, apa makna jih, jaga lima sebelum datang yang lima. Nyan payah ingat jua-jua hadis nyan. Jadi lôn tertarik that jaga lima sebelum datang yang lima. Dipeugah lé sidroe orientalis, Pak. Orientalis nyoe ureuëng-ureuëng barat nyang ahli teuntang Islam. Kon bacut ahli, leubeh malém bak tanyoe lé meutuwah nyan. Cuman jih kon Islam. Salah sidroe orientalis yang terkenal dan pernah bertugas di Aceh, Snouck Hurgronje. Nyan kon hanya ibaca, Pak, tapi jeuet ikarang tafsir Snouck Hurgronje. Teuntang Aceh leubeh malém jih ngon tanyoe. Padahai jih awak Belanda. Ôn ranup ijelaskan lam buku jih. Ôn ranup nyang jeuet keu ubat, ôn ranup nyang jeuet keu ubat. Ranté bui, cara mita ranté bui, fungsi ranté bui. Snouck Hurgronje peugah bah nyan lam buku yang berjudul Aceh, ka iterjemah lam bahasa Indonesia. Ha, kon ka malém jih lah. Ha, malém jih ngon awak Meuke. Ha, kan? Kadang teuntang Meuke leubeh muphom jih ngon tanyoe. Ha. Itu orientalis. Salah sidroe orientalis lagée nyoe ikheun, "Kamoe benci that keu Muhammad. Bahkan kamoe meulawan Muhammad. Bahkan kalau bisa, Muhammad dan ajarannya harus ditenggelamkan," kheun lé orientalis. Tapi, nasihat Muhammad, jaga lima sebelum datang yang lima, nyan oh kamoe pakai. Nyan kamoe amai. Nyan kamoe tueng. Gara-gara amai nasihat nyan keuh kamoe hebat. Kamoe sukses dan kamoe berhasil. Meunyoe awak kafé teungku diamai nasihat Nabi dan diakui dengan nasihat nyan awaknyan sukses, meunyoe awak Meuke teungku hai tueng nasihat nyan, kon brat that ha teungku brat kan, Bu? Itu dia. Sabab awak Meuke umat Nabi Muhammad. Ha, kaya wali, tapi nyoe wali ka lengkap agama ya. Ha. Begitu gambaran. Maka jih, jaga lima itu maksudnya nanti lima boh, jagalah muda, sigohlom tuha. Dan nyang masalah ini. Dan nyang hana tabalek. Jagalah tuha sebelum muda, nyan hana barang. Ha, di nyoe ka tuha, ka keuh, Pak. Man paléng-paléng bak taduek-duek bak keudè, takheun lé sigoe-goe nyoe. Ndak muda lom hayu dah. Nah, takheun, ya, Pak. Nyan na i gampông lé, sama-sama tuha. Ka 80 bandua. Geukheun keudroe-droe, ndak muda lom, ndak muda lom hayu dah. Nyang kheun nyang 80, nyang deungoe 80 cit. Geuseuôt lé 80 saboh teuk. Ya, ya, ya. Nyan han muda bak kheun ya, ya nyan. Nah, berarti begitu, apa namanya, nilai muda itu demi Allah, meuhai that, meuhai that. Nyan beuteupeue nyan awak muda. Nah, ban. Lôn mantong nyang goh gét tuha, na deuh tuha lôn nyan ya, golom. Tapi ngon kuayu tuha lôn, walau malém gobnyan. Ha, kan? Umu, umu, umu tu. Artinya, 43 ka. Rasa jih, Pak, meudeh beu-20 lom. Nyan padahai goh 70 kalau keu nyang bu, begitu usia, Pak, mahal. Artinya jaga peulom, jaga kaya sebelum miskin. Nyan le that salah muphom. Di Banda Aceh keu meuki. Makna jaga kaya, kaya nyan kan geukeumbang-keumbangkan ju, kan? Nyoe toko 10 boh, geubeuna 20 boh teuk. Geujaga kan nyan. Maksud jih kon bèk keumbangkan bisnis, masih pesantren terabaikan, masjid terabaikan, inong balèe hana eungkot rumoh geunonton mantong. Ya kan? Kemudian agama butuh dana geunonton mantong. Itu maksudnya. Jadi, gobnyan hana geujok-jok. Padahai, Teungku, nyoe na ureueng kaya-kaya, nyang le-le péng, itulah, jagalah. Teungoh mudah rezeki. Teungoh mudah rezeki. Ha, baik. Nyan bèk salah muphom, bak bèk hana neumeukat lé. Hana neumeukat lé, bang. Hana lé. Apa? Jaga kaya sebelum, kalau jok, bèk meukat cit, malah kembangkan supaya lebih berkembang. Tapi maksud jih, teungoh kaya nyan, meubuet laju, Pak. Ha, bèk lagèe ureueng gampông lôn jih. Habéh umu geutinggai toko that jai, Banda Aceh, hotel macam tu. Jadi, menyesal uroe kiamat. Karena kan meunyoe aneuk gobnyan jeuet keu ureueng saleh, harta ka jeuet keu harta aneuk. Ibeudôh aneuk, ipeugöt pesantren, ipeugöt agama Allah ngon péng yah jih. Kon péng yah jih lé, péng jih. Berasal dari yah jih, pusaka, pane péng, pane ata ayah lom ata tanyoe. Berarti di antara uroe kiamat nyang paling berat menyesal, ureueng kaya nyang kaya jih dimanfaatkan lé gob bak jalan Allah. Nyan, nonton-nonton bak uroe kiamat. Oh, mak weh, ata lôn, nyang meupula-pula pingkui lôn, toko ata lôn, nyang tamong syeuruga aneuk lôn ngon toko nyan. Ya, itu di antara ureueng nyang menyesal bak uroe kiamat. Kemudian jaga lom sehat sigohlom sakét lah. Ha, kan. Sigohlom ipasoe seulang lam idong, nyang macam ni kan? Sigohlom peue lom, sigohlom keunong corona. Ha. Pergunakan. Kemudian jaga lom lapang, sigohlom sempit. Bèk kheun-kheun lagèe nyoe, Pak. Daerah kamoe, di gampông lôn, le that bak kheun-kheun. Lôn kosong watèe lawét nyoe. Ah, itu bahasa ureueng bodoh itu. Lôn uroe jak keureuja bak kantô, ma malam lôn kosong watèe. Hana watèe kosong, Pak. Le that hal nyang harus talakukan. Le that tugas. Jai that tugas. Keuwajéban leupah le. Ibadat leupah le tinggai jameun. Desya leupah le. Zikir barô umu-umu nyoe tamulai. Jadi, hana kheun bahasa nyan. Lôn kosong, hana kosong. Meuhai that watèe, hana watèe kosong. Jadi, jagalah kekosongan sebelum sempit datang. Nyang ka sempit, hana lé. Yang terakhir, jagalah hidup sebelum datangnya mati. Nah, maka jih geupeugah lé Imam Ghazali, ada beberapa nilai tidak diketahui melainkan oleh beberapa golongan. Pertama, nilai kaya tidak diketahui melainkan oleh orang-orang miskin. Ureueng hana péng keuh, Pak, nyan rot yah bah kalon awak na péng. Maksud jih kan nilai kaya nyan teurasa that bak jih. Bak tanyoe nyang hana péng. Uma bang nyan hayeue that. Rumoh lagak, moto na, oh ya, hayeue that. Nilai kaya bak gob, ureueng gasien nyang teupeue nilai jih. Tapi orang kaya sendiri, oh tatanyong bak jih, "Kiban hai, Pak?" Hana can geuseuôt. Nyan, rupa jih gobnyan goh can nyoe. Nyan Banda Aceh meuki hana orang. Ha, ha. Gobnyan udeb mangat, lampôh luwah, toko na, dumpeue na, tapi jawaban jih hana can. Nyang pajan can, Pak, anggô di geuboh gapeue dulu. Ha, ha, ha. Jadi, nilai miskin hanya diketahui, maaf, nilai kaya hanya diketahui oleh orang yang tidak kaya. Hana péng, blek-blek mata kalon nyan. Tanyoe hana, tanyoe hana nyaman. Sabab bunoe hana can, hana nyaman. Leubeh bahaya lom, Pak, meunyoe keunong peunyakét nyoe. Na peunyakét, Pak, peuet boh tanda ceulaka. Peuet boh. Nyoe na bak tanyoe peuet boh nyan, nyan ureuëng ceulaka nyan. Saboh mantong lôn peugah, lhée boh teuk tho ukeue. Ah, meusti bék meucawa bahan, kan? Toh saboh nyan, melihat ke atas dalam bidang donya, nyan tanda ceulaka ureuëng. Tanyoe na péng bak 1 miliar. Lôn, bapak nyoe 5 miliar. Lôn ngon geuh nyan lôn bandeng sabe. Ma pajan nyaman lôn? Sabe hana paih. Iban bang na paih. Moto na, toko na, dumpeue ka na. Hana teungku. Sijih nyang hayeue that. Sijih nyang di ateueh tanyoe ka na. Lagée lôn sigoe teungku na lôn duek Banda Aceh. Ngon sidroe toke raya, Pak. That jai péng bapak nyan. Paih kamoe meuduek kon likeu toko gobnyan, toko lhée boh lantai, 40 boh pintoe. Teungoh geubangon na. Ata teurakhir kon ata nyang ka lheueh. Nyang ka lheueh le that di Nusu, di lhée pat-pat dum. Ha, kan, lôn tanyong lé lôn bapak. Kiban hai bang lawét nyoe? Mana can nunggu? Nyan likeu keudè nyan tu, 40 boh pintoe lhée lantai. Saboh-saboh nyan inan 1 miliar han kureueng, Pak. Ma 40 boh. Ha. Pakon hana can? Gabak meunoe geukheun lagée nyan. Sijih nyang hayeue that. Memang sijih nyan memang leubeh le babah nyan lom. Nyan lôn, keubeutulan lôn turi cit lé lôn. Nah, itu contoh penyakit melihat ke atas dalam bidang donya. Tapeugah ubak abéh dia. Heboh tu, bah. Kadang tu, ha, tu kadang wali han geuundang dia lôn keunoe mungkin. Ha, kan? Ka han peugah lé, kan? Ha, saboh teuk beubagah ju melihat ke bawah lam bidang agama, nyan tanda ceulaka. Meusti tatanyong, "Hai Pak, ratib 1000 na titip malam, pakon neujak sigoe-goe, pakon neujak ju tip malam ju keudeh?" Ikée na cit sigoe-goe, sijih si hantom ijak. Nyan cara seuôt bah. Maka lheueh that geutanyoe. Kon gét that tanyoe, Pak. Tanyoe na lam sigoe-goe. Siminggu sigoe, siminggu sigoe, berarti sibuleuen peuet, na meupeuet goe. Untuk hebat tanyoe, tabandeng nyang hantom jak. Nyan bak di lam bidang agama, membanding dengan ureuëng uyueb, nyan tanda ceulaka. Ha. Hadis, ha. Hadis nyang hana salah lôn ingat, riwayat Imam Turmizi. Tanda ceulaka nyang keulhée, melupakan dosa masa lalu, padahai dosanya masih tersimpan rapi di sisi Allah. Tanyoe ka tuwoe, Pak. Na tameuratéb dua malam ka tuwoe keu desya jameun. Tapike tanyoe ka aman tanyoe. Padahai leupah le desya. Desya, Pak, baru amphon ngon taubat. Ya? Man lôn ka seumayang, seumayang cit wajéb, taubat ka lheueh. Tabeda-beda nyan. Taubat saboh wajéb. Seumayang wajéb laén lom. Puasa laén wajéb lom. Kon saboh wajéb. Asai ka taseumayang nyan ka taubat, goh teuntée. Tapi ureuëng taubat ka teuntée ureuëng seumbahyang. Keu nyang goh ayue. Tapi ureuëng seumbahyang goh teuntée lom ureuëng taubat. Laén wajéb nyan. Nah, tapeutuwoe teuk, Pak. Ata nyan dari balek jameun ka kira desya. Nyan mantong cut-cut, nyan hana peue-peue. Kan? Nyang ka lam desya, nyang ka tuwoe tanyoe. Melupakan dosa masa lalu, wa hiya mahfuzatun indallah. Padahai dosa masih tercatat, masih tersimpan rapi. Hana teusampôh. Mantong, uroe nyoe mantong. Pajan geusampôh, watée taubat ka makbul. Watée taubat ka mabrur, ka geuteurimong, nyan ka geutôb. Geutôb. Hai, mantong-mantong cit maka geutôb. Ka start keu na setipu. Uyueb setipu, mantong ki mantong cit. Ha, ha. Tapi ka geutôb lé Allah. Ha, ha. Itu namanya Ghaffar. Nyoe lam khutbah Mahdi, Sattarul apa? Sattarul Uyub. menutup dosa. Nyang keupeuet, apa namanya, mengingat-ingat kebaikan yang ka lheueh tapeubuet, padahal dia tidak tahu apakah diterima atau tidak diterima oleh Allah. Tanyoe ka tahafai, kamoe ka cit sabe lawét nyoe. Bèk nyang desa jih. Kan umpama, lôn sabe seumayang tahajud, lôn sabe kujok seudeukah keu masjid. Tanyoe taingat-ingat kebaikan, padahai tanyoe goh tateupeue lom. Diteurimakah atau tidak diterima? Tanyoe nyan peuet boh nyan nyoe na bak tanyoe, Pak, seulamat ceulaka na ai. Ka itamong lam keulompok, insya Allah bak awak meukiek hana tanda-tanda nyan. Baik. Jadi, kembali kata bunoe, nilai kaya tidak diketahui melainkan oleh orang-orang, awak miskin geuh Teungku. Iro ya bah kalau tanya. Watèe taduek moto lagak, watèe tapiep rokok meuhai, watèe tapakèk bajèe meuhai. Ayu that, ayu that. Ai, keu lewat hana péng Teungku. Ha kan? Nilai kaya, ikheun lewat hana péng ai. Lôn nyoe kaya gaji, kubangun ju agama Allah, kubangun ju pesantren. Nyoe kaya gaji. Tapi hana kaya, ha, ragu. Ya, nyan na cit, Pak. Model-modelan tu daripada Aceh. Heeh. Na cit. Ha. Kadang le nyoe. Oh, nah. Jadi, bak pesantren lôn Abu kan. Lôn na cit pesantren Abu Aidi. Pesantren An In Un nan. Nah, ya. Mai-mai buet inan kelompok Upin dan Ipin tu. Nan TK. Ijak tu ureueng gasien keunan bak balè lôn, Pak. Wak hana péng, jak ngon tangèh ijak. Itanyong nyoe peue dum Teungku? Oh, nyoe pesantren, nyoe taneuk miet musala. Oh. Jih asrama. Mah hana lheueh lom sala. Ikheun lé Pak lagèe nyoe. Nyoe na péng lôn Teungku, hana trép urosan. Nyoe na, nyoe na. Na payah peugah-peugah jeuet urosan lôn. Nyoe na péng. Nyoe na. Na singoh trok-trok ureueng le péng, Pak. Tak jai péng geutanyoe nyoe peue dong Teungku. Oh, nyoe musala santri macam ini tu. Oh, nyoe agama Allah, insya Allah Allah akan geubantu. Tapi woe juga. Ha, kan? Jadi, ya. Ha, ya, begitu kira-kira. Nyoe peue ka jeuet teupeue, ayo. Oh, tu bengong. Ai, wali lé peugah kali ni, ya, kan? Ya. Jadi, nilai kembali kata bunoe, kemudian beukali Imam Ghazali lom, nilai sehat tidak ada yang tahu kecuali ureueng-ureueng sakét. Nilai sehat, Pak, kan? Nyang tanyoe kon sehat, Pak. Tanyoe sendiri hana sadar bak tanyoe teungoh na mahkota. Sehat, Pak. Ureueng sakét, u ya Tuhan, ikalon tanyoe. Ipeubloe tanoh, hana péng jimutang, pinjam jeuet cit. Keupeue? Jak Penang, jak keunoe, jak keudeh. Peue jak mita? Jak mita sesuatu nyang na bak tanyoe. Sehat, Pak. Bak tanyoe kon na, nyan jih miliar jeuet cit. Mutang jeuet cit. Peungeuet gob jeuet cit. Pokoknya Penang beutrok. Jak mita nilai sehat. Jadi, nyang teupeue meuhai sehat, ureueng sakét. Tanyoe nyang sehat, duek bak keudè kupi keudroe, Pak. Jép kupi, peugah nyoe, peugah jih, corona nyoe, corona jih, lé tu. Nah, karena dia tidak tahu nilai. Watèe ka sakét Teungku, baru takheun, oh, nyoe sehat, tiep malam kuat meuaté. Ha, jeuet kumayum lé, nyoe sehat. Ha, kan? Nyan dum tu. Kemudian lom, nilai kaya, apa meunoe? Nilai muda tidak diketahui melainkan oleh orang-orang yang sudah tua. Kemudian yang terakhir, nilai hidup tidak ada yang tahu melainkan orang yang sudah mati juga. Ureueng ka maté keuh Teungku. Ata makna maté, Pak? Makna maté ureueng lam Islam, makna maté menurut Islam, melanjutkan kehidupan baru, nyan makna maté. Kon makna maté selesai masalah, Pak. Apa makna maté apa? Berhenti, apa, habisnya perjalanan hidup. Kon meunan ku? Kan. Makna maté melanjutkan kehidupan yang baru. Maka na istilah jih alam barzakh. Maka tanyoe ka lheueh talewati alam roh, alam rahim, alam donya. Na lom alam dikeue nyan, barzakh. Enteuk lheueh alam barzakh na lom alam akhirat. Nah, maka jih nilai hidup hanya diketahui oleh orang-orang yang sudah, tanyoe nyang maté, enjoy-enjoy mantong tu. Santai-santai mantong. Ha, ini ndak ikalon lé awak maté. Oh, mama. Sinyan mantong udép ka ibadah, ka ibadah. Nyan watèe talewat rot kuburan bak geupeugah lam kitab, ikheun lé awak kubu bak tanyoe. Cuman hana teudeungoe. Am tuwah ka ibadah, ka ibadah. Bèk ka mayit lé. Ka ibadah. Ikheun lé awak hana lé teuh talewat bak. Mah hana teudeungoe. Na hikmah jih hana teudeungoe. Meunyoe teudeungoe pih hana teudeungoe. Ha, ada baju boleh. Maka jih oleh karena itu, ha, kan, tanyoe malam nyoe di samping tameudoa mengambil iktibar. Maka Teungku harus tacok sikap. Hana laén jalan jih melainkan dengan segera harus tanyoe kembali kepada Allah. Hana laén jalan. Peukaya, peumiskin, hana cara, hana jalan laén selain, ha, kembali. Nyang paih nyoe bahasa kitab Manazil itu firar namanya. Aku ayo. Ha, firar ilallah. Plueng bak Allah. Nyoe tanyoe harus plueng, hanjeuet jak santai lé bak Allah. Harus plueng, lari. Na ayat bunyi jih lagèe nyoe. "Fafirru ilallahi." Larilah kamu kepada Allah. Plueng bak Allah. Lari nyan, Pak, terbagi kepada lhèe macam lari nyan, tingkatan lari nyan. Pertama nama jih lari ureueng awam. Hai tanyoe tu tapiléh keudroe bak teuh hidup. Maka baru taplueng. Nyang keudua lari ureueng khawas. Nyang keulhèe lari ureueng khawasul khawas. Plueng nyan lhèe macam, teugantung ureueng plueng, Pak. Kah pat sikula SD, ha, kah plueng 2 kilo mantong. Kah kan? Lôn ka SMA, Bu. Oh, kah 5 kilo plueng. Kah? Lôn ka perguruan tinggi. Oh, kah buleue kilo plueng. Ha, teugantung ureueng plueng. Meunyoe SD tayue plueng, lagèe plueng nyan hantok cit, Pak. Plueng ureueng awam, Pak. Nyoe penting that, oh. Pertama adalah lari daripada bodoh kepada ilmu. Nyan plueng ureueng awam. Lari peue, dari peue plueng? Dari bodoh pada ilmu. Lari dari tidak mengerti kepada mengerti. Plueng. Maka tapelajarilah tanyoe ilmèe-ilmèe nyang fardhu ain lé, nyang penting. Nyoe keunoe keberadaan Teungku Wahyu itu penting sekali. Untuk tameurunoe, juga guru-guru tanyoe nyang laén. Tameurunoe akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tameurunoe lé sifeuet-sifeuet nyang wajéb bak Allah. Sifeuet-sifeuet nyang mustahil. Sebab meunyoe nyan hana muphom, berarti geutanyoe menyembah zat nyang hana muphom nyoe. Na seumayang, bang, na. Peue seumayang? Seumbah Allah. Kiban Allah, sifeuet nyang wajéb Allah kiban, nyang mustahil kiban. Oh, nyan hana muphom lôn Teungku. Berarti menyembah zat yang tidak kita mengerti. Maék nyoe apa? Lagèe tapeugah galak that sidroe ni inong. Galak lheueh ka mabök lheueh ka. Ita nyang toh jih. Hana kutuwi jih. Maka sakét bak nyan. Ha. Ha, lagèe nyan Teungku. Taseumbah zat nyang hana tanyoe, jadi meurunoe akidah-akidah nyan. Peue makna wujud, qidam, baqa? Peue makna mukhalafatuhu lil hawadis? Peue makna qiyamuhu? Peue arti qiyamuhu binafsih? Berdiri sendirinya. Peue maksud berdiri sendirinya? Peue makna wahdaniyah? Kiban wahdaniyah nyan? Wahdaniyah pada zat, kiban wahdaniyah pada sifat, kiban wahdaniyah pada af'al. Jak mita ya, Pak? Ha, jak mita ya. Supaya geutanyoe menyembah Allah ala basirah, dalam mengerti. Ya, itu dia. Yang kedua, plueng ureuëng awam cit. Lari daripada malas kepada bersungguh-sungguh. Lari daripada malas kepada bersungguh-sungguh. Nyoe keu ka tateupeue bacut sapeue, Pak? Tamai nyan. Nyoe ka tateupeue ratéb peunteng, tajak aju. Ha, beusunggoh peugadôh peunyakét malas. Seubab nyoe na lhée boh, Pak, peunyakét, leupah bahaya peunyakét nyan. Donya bahaya, akhirat bahaya. Peunyakét kaslon nan jih. Malas. Peue makna malas, Pak? Bahasa Arab. Oh, ya. Kaslon bahasa Arab, bahasa Indonesia malas. Peue makna malas? Makna nyan malas bahasa Aceh. Makna jih, Pak, kan? Ha, ék peubuet. Watée na, dumpeue na, badan sehat, tapi ha ék jak, nyan malas nan jih. Lagée malam nyoe, karena leupie, kan lôn deungoe nyoe teungku nyoe hana ujeuen, hana sép teumpat nyoe meukiek meurati. Peugah lé wali bak lôn nyoe. Kan? Beda ngon pangoe, pangoe teubot-bot, teubot-bot ureuëng nyoe meukiek hana. Ha, kan? Jadi, sehat, moto na ngon jak, lapang, watée na hana keugiatan, han tajak. Nyan geukheun malas. Oh, Pak. Memang harôh paksa bacut dulu. Peusahok basa Aceh, inoe meukiek peue kheun? Sahok cit, ah. Sahok kan peubuet han ék peubuet, bah. Lagée nyoe ka deungoe khatib, oh. Ci han ék tajak. Leupah beuo tadeungoe khatib, leupah beuo tadeungoe ceuramah. Ci han ék tajak aju. Nyan lam han ék an jak aju. Ha. Itée ngon ho bang, kumeujak bak teumpat han ék kujak. Ka tahe jih. Sakét dah, no? Kah sakét. Ha, dah, ya. Ha, ho meujak itée, ya? Ha, ho meujak, mak. Itée lian, ya. Mak, kumeujak bak teumpat han ék kujak. Bak teumpat han ék kujak, han ék kujak, ya. Ha, nyan peusahok tadi. Jak laju. Duek ju ateueh teuk batée nyan. Ya kan? Meuteungeut inan éh ju, bang keuleumbu nyoe peureulée. Sebab na hadis, Pak, ureuëng duek lam majlis zikir geupeuamphon desya. Geutanyong lé malaikat, hadis riwayat Imam Bukhari. Ya Allah, nyoe singkat mantong lôn peugah. Ma neupeuamphon bandum? Ah, neupeuamphon bandum ju keudeh. Apa kan katanyong lagée nyan, katanyong lé Allah? Ah, lam kawan na nyang hana jeulaih. Hana jeulaih kiban. Keubeuci cit ék jak, meukareuna bék hana mangat ngon awak gampông, ijak cit. Nyan model nan tapeuamphon cit. Asai ka na lam nyan tapeusahok bandum ju keu lé Allah. Asai ka iduek lam majlis nyan. Maka jih lé gampông lôn peugah lé, nyang meuteungeut bék sampai menjadi penghalang untuk hana jak zikir. Jak ju éh ju inan. Ba bantai. Ha kan? Ba ubat nyamok. Nah kan? Nah, begitulah kira-kira. Jadi bék na penyakit kasal. Bék na cit bak tanyoe, Pak, penyakit apa namanya, malalun. Malal. Penyakit peue nan jih? Jenuh. Bahasa Indonesia. Bahasa Aceh peue nan, Wali? Oh, ka. Glak. Ha, nyoe bon lagée nyoe, jak cit tapi teubot-bot, teubot-bot. Nyan bon nan jih. Nyoe kan. Glak. Ani. Kah kajak, kujak. Teuk baca makalah. Alah, kata malam beuklam pih lagée nyan. Malam baroe jih lagée nyan cit. Haim tadeungoe lé nyan ju laju. Itu namanya glak. Sedangkan tanyoe goh trok bak maksud, tanyoe ka glak. Itulah bahaya dak, Bang. Lagée awak nyoe, bak lagée ureuëng pana olahraga, kan? Padahai goh teumé lom pemuncak dalam tanding bola. Maka nak latihan di tiep teupot. Kan? Akhé jih ngon pimpinan jih keunoe teunak lah. Kah kayu jai kok aja lé pelatihan di teupot. Tapi untuk mencapai kemenangan memang harus lagée nyan. Ha, nyoe meunan cit, Pak. Rateb nyoe panyang, umu panyang, Pak. Rateb nyoe beumeuteumé puncak panyang that. Bak tateumé maksud rateb, kenapa? Nyoe pih istilah pacoh beuteumé troe, nyan lagu kan? Ka troe. Ha, beutôi. Meunyoe beutroe, troe lam pikeran trép that teumé lagu. Nah, bah. Mah, na peue lé dang-dang nyan rateb keu lé. Mata teupit lé. Ikala lé gob, oh, ya Tuhan, khusyuk that. Padahai dia teungoh tato program nyoe singoh na ureueng kaya. Ya kan? Nyan rateb Banda Aceh, kon rateb Meuki. Ya kan? Jadi, bèk na peunyakét peue? Malalun. Jenuh bahasa. Kaya ureueng kaya. Lanjut na, jak laju. Bandi umu, lé wali, malam singoh, rateb gampông pulang. Bèk lagèe nyoe seuôt. Kalon. Ha, kan? Peue cit takheun? Alhamdulillah, ka na lôn rateb malam nyoe. Bujak ju keudeh. Ha, lagèe nyan. Hanjeuet mat malam. Nyang keulhèe, futur nama jih, Pak. Peunyakét futur. Futur nyan lagu kan, bahasa kitab bimbang gitu. Bimbang, bèk bimbang, ya, bahasa tanyoe kan kacau hati ngon masalah donya sehingga hanjeuet taibadat. Nyan nan jih futur. Lagèe gampông kamoe, bang, tajak meurateb, bang. Alah, kajak ju kah, kita boleh lé. Utang hana glah nyoe, sewa keudè ka habéh, na untuk kubai. Barang hana lé, aneuk buah ka ikrong saboh, aneuk buah pih leupah tungang. Maka na, maka. Apa lom masalah mak, ngon inong pih na cit masalah rumoh bacut. Alah, kajak ju bak kah keudeh, hai ku pikir mumang dulu. Ya, itu futur namanya. Futur beuna? Ya, futur. Sibuk hati ngon donya sehingga hai tapeubuet ibadah. Padahai tajak ju lé, bang. Utang tanyoe ndak hana tajak meurateb, bukan hana teubayeue cit, bang. Ngerti lé? Tajak ju keudeh. Ada ndak tajak pih hana teubayeue cit. Tuhan, bang. Lagèe nyan, Pak. Nyan lhèe macam peunyakét nyan hanjeuet na bak awak Meuki. Tapi sang bak lôn kalon hana, mah hom cit. Lagèe nyan. Ya. Baik, Bapak-bapak. Jadi, lari ureueng awam, lari daripada malas kepada sungguh-sungguh. Jak beuh. Bah beuo, jak ju. Bah hana galak, jak ju. Trok keunan tapiké teuk peue nyang jeuet. Jak ju. Ha, begitu. Nyoe hanjeuet santai nyoe. Sebab jaga lima bunoe. Ha, kan? Nilai hidup, kenapa? Hanya diketahui oleh sudah nyawa meninggal-meninggal, Pak. Ndak jibeudôh lom. Kon tiep malam, maleueng malam ilakèe lom, "Mangko ayu, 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 beuna uroe lom rateb." Tiep malam, lam lheueh beungoh, leuhô beuna cit kiban cara. Lheueh asar beuna cit kiban cara. Nyan nyoe sempat udép lom. Pajan teupeu nilai nyan, nyan keuh watèe ka meuninggai. Ya, ban dekat nyoe tugaih tanyoe. Tabaca doa keu ureueng-ureueng hana lé. Baik, kemudian apa-apa masih juga lari ureueng awam. Mantong ureueng awam cit mantong. Lari daripada sempit dada kepada lapang dada. Beulapang dada udép. Bèk sempit. Bèk beuban keu rezeki, sebab barang na nyan. Hana peugundah. Nyan soal rezeki. Karena Allah geukheun, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Hana nyang meulata di donya kecuali geujamin rezeki lé Allah. Ha, bèk susah. Peue nyang na pajoh ju. Nang keu masé pajoh ju. Sabab kon masalah kon karena tanyoe hana carông mita péng, cit Allah geubri rezeki nan. Si jih gulu that péng lagoe, kon karena jih nyan. Cit Allah peugöt jih kaya. Tanyoe hana geupeugöt, na maksud droe Allah. Na hikmah nyang hana tateupeue lé tanyoe. Kadang nyoe le péng, Pak, sang bèk tapeugah 10 goe, meusigoe hantom deuh lam até. Ka pasal nyoe, ka u Banda Aceh geuh, ya kan, ka u Medan geuh, ya kan? Ka le that péng. Ka keunoe, ka keudeh, lagèe kamoe ideh. Nyang meurateb-meurateb ideh Banda Aceh, wah, hana meuhok jak lôn. Maka jeuet cit lé dendam nyan. Kan? Jadi syukur cit karena hana meuhok jak, péng tan sapeue tan, meusaleh tu. Ka jeuet cit lé dendam nyan. Ha, kan? Berarti ka geujak sigoe dua, kan keunong. Ha, bang. Lagèe gampông lôn Pangoh, kan? Ha, Bang Joni ka jak duek di gampông lôn. Ya. Jadi gampông lôn, Pak. Lôn peugah contoh bacut mantong, bèk brat that malèe cit lôn tu. Si angén mantong lôn peugah, ha. Nyan watèe pesta tu, watèe ureueng meukawen, singoh ureueng meukawen. Nyoe malam nyoe bak sagoe jih judi. Bak sagoe nyoe piep bakong. Bak sagoe jih mabök. Bak sagoe jih meucewek. Nyan kan berpuluh tahun langsung lagèe nyan. Ha, gampông lôn, Pak. Nyan ya uduk mantong lôn peugah. Bèk mandum. Kadang inoe nasib dah na, hana. Nah, meunan lah kira-kira. Tapi, Pak, 2 thôn total ka, 2 thôn ka gadoh total deungon rateb siribèe. Sampai na tokoh gampông lôn sidroe ka tuha. Na umu 60 meunan. Jadi kon trép that ka geukalon gampông, Pak, ai ka 60. Jadi 60 thôn kalon. Suasana gampông. Geukheun lé gampông lôn, lé bapak nyan. Nyan ban. Rupa-rupa jih nyang mampu ubah gampông tanyoe, Abuya Amran Wali. Ha, jih, ya, Abuya, na turi jih. Tapi jih nyan ikheun, bapak nyan. Gampông lôn berhasil dirubah oleh Abuya Amran Wali. Sini bayangkan, Pak, hana lé, ya. Angkeu lagèe nyoe kamoe ideh nyan na ureueng meukawen. Sehingga kana majelis ideh, majelis rateb siribèe rumah pesta nan jih. Ka jeuet keu kanun gampông. Ka ijok péng di gampông keu majelis nyan sithôn 24 juta. Kanun kawen nyan dum teungku. Berkat la ilaha illallah. Sebab iplueng jén ngon rateb tu. Maka jih jén leupah teuganggu ngon rateb siribèe. Sebab geupeugah hadis, asai kana baca zikir, nyan jeuet Iblih lagèe keunong peunyakét, lôn tuwoe makna na peunyakét nyan, mungkin semacam virus. Lagèe corona lah. Jadi rateb siribèe nyan corona aju bagi syaitan. Hadis teuganggu that. Teuganggu jih. Ya? Kai, nyoe, kai meurateb lom nyan, syaitan iduek hanjeuet lé, idong hanjeuet lé, Pak. Pah kacau. Ha, Pak. Itu hadis, hadis tu. Baik. Jadi, peue bunoe saya peugah? Plueng ureueng keu lhèe. Peugah dari sempit dada ke lapang dada. Bèk pike panyang, Pak. Singoh, nyoe malam ka lheueh bu. Singoh goh 4 lom, mukot goh 4, beuh goh 4. Kan, kan? Singoh pike bèk malam nyoe. Sebab malam nyoe leupah le tugas laén nyang harôh tapike. Qadha seumayang goh habéh malam nyoe. Zikir goh tapeubuet malam nyoe. Tabaca Quran goh lom malam nyoe. Maka jih bèk sagai pike-pike masa yang akan datang. Karena masa yang akan datang, masa yang belum pasti. Ata lhèe boh masa, Pak. Bunoe, saat nyoe, siat teuk. Kon lhèe boh masa. Baroe uroe nyoe, singoh. Kan? Buleuen likot, buleuen nyoe, buleuen singoh. Lhèe boh watèe jih. Thôn ka likot, thôn nyoe, thôn keu. Nafah lhèe boh cit. Nafah nyang ka lheueh tapeuleueh, nyang teungoh tapeuleueh, nyang tapeuleueh siat teuk. Atau likeu nyan, nyan goh jeulaih lah. Nyoe mungkin, Pak, mungkin saja, hana mustahil. Tanyoe malam nyoe keuneulheueh tameurateb. Mungkin saja. Kadang singoh ka meusumpah, Pak. Talakèe doa bèk lôn lé. Ha, kan? Ha, Pak. Ha, awak meukiek lé, ya. Ha, Pak. Artinya itu tidak mustahil. Ha. Ha, mungkin, mungkin. Tapi lakèe doa bèk lé. Beupanyang umu mandum. Amin. Teungku Wahyu beupanyang umu, Wali, Pak, Wali. Beupanyang umu cit. Ha, dan mandum, mandum. Supaya takembangkan nyoe, goh selesai. Baik. Ka, Pak, dua boh. Plueng tingkat kedua. Ha, plueng tingkat kedua. Nyoe bèk-bèk teuingat lôn peugah. Plueng dari, lari cit mantong. Lari daripada resam syariat kepada ta'aruf ilahi. Ulangi, dari peue plueng? Kepada ta'aruf ilahi. Ya, umpama lagèe nyoe, umpama. Lôn ngon Teungku Wahyu nyoe adék abang. Ha, lôn abang, Teungku Wahyu adék. Ha, kamoe dua saboh. Nah, kan? Kamoe dua, Pak, saban keureuja berbakti kepada ibu, keu mak. Keu mak, keu ayah. Hana talo Teungku Wahyu, hana talo lôn saban. Yue koh naleueng keubeue, lôn pih na lôn peubuet. Teungku Wahyu na, yue jak u blang, gobnyan jak u blang, lôn jak u blang cit. Peue mantong, segala perintah dan larangan mak, kamoe laksanakan. Geularang pulan, kamoe peubuet sama. Cuman beda jih pat kamoe bak dua. Lôn peubuet ata geuyue lé mak karena perintah. Karena ka geuyue lé mak, agam, kajak u blang, gèt mak. Agam ka kacok keubeue, gèt mak. Kameukak siat, kaduek bak keudè siat, siap mak. Gèt lé, lôn peubuet bandum karena perintah. Pakon lôn peubuet? Perintah. Karena perintah. Teungku Wahyu, abu tanyoe nyoe, lagèe lôn cit, geupeubuet cit. Hana kureueng. Cuman kon karena perintah, tetapi karena melihat keagungan ibu. Geupeulahé, oh ya Tuhan, brat that geupeulahé lôn jameun lé mak lôn. Alèh nyang geukandong sigohlom lahé sikureueng buleuen, geutheun makanan hana geupajoh, makanan bebas. Watèe ka lahé geujaga trok bak nyamok bèk teumé kab. Geubri susu, droe kureueng teungeut geujaga lôn. Alèh nyang geupeutamong lôn bak TK, abéh TK SD, abéh SD SMP, su SMA, tamat kuliah, geupeugöt keu sarjana. Watèe lôn ka na jodoh, geubloe lom méuh, geupeukawen lom, geujok lom tanoh. Leumah nyan Teungku Wahyu. Meuteupeubuet cit lagèe lôn peubuet cit. Tapi kon karena perintah. Karena leumah keagungan ibu. Nyan Teungku Wahyu. Nyan lam bahasa tasawuf, model lôn geukheun reusam syariat. Model Abu Wahyu nyan geukheun ta'aruf ilahi. Nah, ureueng peubuet peurintah Allah apa? Le that, karena ka geupeurintah, peubuet ju keudeh. Manakala awak gampông habéh jak Jumat dum. Nah, takeujeuet duek lé sidroe laén tahi ka keu tajak ju. Kenapa? Seumayang Maghrib. Ka ibang, seumayang siat. Aneh keubeutulan péng pih ka na, Allah pih geuyue ék haji, taék ju keudeh. Sabab peurintah. Kiban talawan. Ha, kan? Ha, nyan na riba. Pih han takeujeuet pajoh, sabab geularang lé Allah. Karena peurintah-peurintah keu tapeubuet. Na sidroe hamba Allah teuh, Pak, kon peurintah ka teuntèe. Tapi geupeubuet kon karena peurintah. Tersingkap kebesaran Allah lam baténnya. Geupeugöt donya, geubri sehat keu tanyoe, geupeuseulamat tanyoe dari corona. Geubri sehat hingga malam nyoe, gob ka abéh sakét dum, na nyang ka abéh umu. Geubri rumoh, geubri inong, geubri tanoh, geubri moto, ya Allah. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Sifat kasih sayang Allah nyan ditamong lam batin. Datanglah rindu keu Allah, Pak. Datanglah cinta keu Allah. Nyan nan jih ta'aruf ilahi. Lagèe Teungku Wahyu bunoe. Lom datang rindu keu mak. Datang rindu keu ayah. Kenapa bunoe? Nyan meuseu kan geukheun lé mak. Bak Teungku Wahyu geukheun. Agam, kah gaji padum? 10 juta mak sibuleuen. Oh mak, mak peureulèe péng 10 juta meubloe ubat jak u Penang. Oh jeuet mak, jeuet ata lôn jeuet cok hana peue lé. Lôn bah lôn pike laén na cara mudah. Hana yum 10 juta Teungku. Sebab leumah etik. Mak bayi trok bak nyamok geujaga sineuk. Datanglah rindu, datanglah cinta. Nyan Teungku. Tanyoe kon na ibadat. Reusam syariat ka pasti na. Ta'aruf na, Pak. Rindu taibadat. Itijoh ie mata watèe taduek di musala. Mangat that taduek, mangat that. Rindu, mau rindu. Lagèe aneuk muda cewek, kenapa? Ai, tanya nasi jamu. Ék taduek ngon jih wali, nyan wali leubeh muphom lom. Ék taduek ngon jih lhèe jeuem binéh laôt. Kaya apa? Yue bloe kaca Garuda, tabloe, yue bloe HP, tabloe, miseue, miseue kah ék dek, yue bloe cit, tabloe. Lhèe jeuem duek, kuliah tuwoe, belajar tuwoe. Pakon ék taduek bak? Karena datang rindu dan cinta. Aci duek ngon nèk jih teungku. 5 menit ka keumah nèk. Ha, ngon nèk jih. Ha, kan keunong lom ranup merah-merah. Ha, ék taduek. Duek, duek, dah. Ha, kan? Nyang keuh nyoe ka teumé rindu. Itu datang. Ngon taduek ngon sinoe ngon meunoe datang ta'aruf jih datang. Leumbot jih, sopan santun jih, kesetiaan jih, akhlak jih, ya kan, apa? Ah, ban. Nyan ka tateumeung lé ibadah, ha? Meunyoe tanyoe taphon kana, lôn tu, ka lôn tu, tauhid ka lôn buet, fikih ka lôn. Bui dari bodoh kepada tidak bodoh kana. Arti amaikan. Ka taamai, amai beurajin-rajin ju. Baru meuteumé nyang belum mata kedua nyoe. Nya resam syariat. Ya. Oh ya Tuhan, bang teumé keu watèe apa? Rindu teungku keu Allah, rindu hana teu'oh bayang teungku. Ha, ha, hana teuingat sapeue pih hai. Ha, kan lagèe ngon sinanong meunoe. Nyan sinanong nyan kan makhluk teungku. Cong na bak jih. Kan? Bèe geutik na bak jih. Hai makhluk. Kon le that kekurangan. Tapi ék taduek ngon lhèe jeuem. Sibayangkan ngon zat nyang maha sempurna. Teutu'oh, teutu'oh bayang. Ha, kan? Hai makhluk ka hana, kan? Makhluk ka maklum nyan. Batuk na, nyan lam pruet jih ék duek. Nyoe ditaplah jih, ék lagoe. Ha, kan? Tapi ék taduek lhèe. Ya, itu dia, Pak. Nyan plueng. Untuk meuteumé nyan, kiban cara. Keu nyan pertanyaan nyan. Nyan teuk thon nyang akan datang. Na saboh teuk bak plueng nyoe. Le mantong teuk neupeuleungkap lé Teungku Wahyu. Plueng bak keulhèe nyoe. Lari dengan Allah. Lari dengan, nyoe manyang dah teungku. Mata kedua bunoe ka meutangah lé awak. Lari dengan Allah. Ha, kan? Gadôh teungku, gadôh tanyoe. Gadôh perbuatan tanyoe, gadôh sifeuet tanyoe, gadôh wujud tanyoe. Yang terlihat hanya satu, sifeuet Allah, wujud Allah, af'al Allah. Af'al Allah, sifeuet Allah, wujud. Lôn boh contoh, lôn boh tabak meunoe, ji tauhid tasawuf memang payah meu'en ngon contoh. Ya. Tauhid tasawuf nyan bak ta'aruf ilahi bunoe itu. Nyata nyang keulhèe nyoe tauhid sufi nan jih. Ha, ha. Mungkin lôn kalau bak, ke atau melingkari jan. Ha, nyoe tauhid tasawuf. Nyan ka jeuet lheueh bak bayu. Ha, mungkin tauhid sufi dulu. Ha, kan? Lari keulhèe. Ya, hebat that mungkin bak na nyan. Lôn hék lheueh ka idéh bang, peuték-peuték lheueh peugöt. Nah, itu peugöt lé wali kota. Ha, kan? Nyan payah taék droe sama. Ha, kan? Lôn ék bang jadi waki. Sibuleuen ka hancô kota. Ya. Baik. Lagi nyoe contoh, jeuet mangat muphom tauhid. Aib nyoe mungkin hana that paih tapeugah. Umpama, umpama. Trok beurita bak tanyoe, di Meukeuk nyoe kan, umpama tanyoe kon awak Meukeuk pih jeuet cit. Pokok jih contoh nyoe na ureueng kaya raya di Meukeuk. That le toko, that le péng, that le tanoh, kaya raya, kaya ijo nyang kheun macam. Ya kan? Dan toke nyan cukup murah. Murah, gét akai, dermawan. Ya ka bak? So, ipeugah bak tanyoe lé gob lagèe nyan. Lheueh tapeuriksa-peuriksa, ipeugah bukti-bukti beutôi na pak nyan. Pak Fulan nan nyan. Pak peue nan nyan? Pak Fulan. Nah. Kon ka tayakini Teungku wan. Hai, ipeugah kon sulet. Beutôi memang, kon ka yakin na Teungku. Yakin hana ragu-ragu meubacut. Ah, nyan nan jih akidah model nyan. Ha, peue nan jih, ha? Atau jeuet cit takheun ilmul yaqin. Lalu, Pak, ipeugah lé gohlom, nyoe tajak bak gobnyan, na hayeue tanyoe. Ijok moto, ijok gaji, ijok keureuja, ijok péng. Hai ka teuntèe payah tapeubuet-buet nyang galak-galak bapak nyan. Nyang seunang Pak Pulan, ya lé? Ha, Pak Pulan nyan lagèe nyoe galak, lagèe nyoe hana galak lagèe nyoe. Jadi tapeulajari nyang mandum lé, baru tadekati. Tiba-tiba, hai Pak, deungon na ureueng tuntun, awak meukiek cit nyang ba. Trok tanyoe keunan bak Pak Pulan nyan. Meugeujok teuh, ka geutueng tanyoe sibagai aneuk buah. Ha, ka geutueng. Gobnyan keupala buah. Ha, kan? Bos, bos. Ha, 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 tanyoe aneuk buah. Ka geujok bapak keu tanyoe moto mewah lé geujok saboh. Jok seudeukah gobnyan, kan? Beutôi bri dermawan gobnyan. Ka geujok lampôh, lampôh ubi, ka geujok lampôh kupi. Ha, sawét, perusahaan geujok, gaji, rumoh tanyoe tinggai. Ngon aneuk tanyoe jak sikula, gobnyan peusikula aju bandum. Kon ka hebat tanyoe, Pak? Na hebat tanyoe? Hebat, ka na lampôh, ka na moto, ka na toko, ka na inong, ka na rumoh, ka na dumpeue. Pane hebat tanyoe? Ata dari Pak Pulan. Nah, lalu, Pak, datanglah cahaya Pak Pulan nyan lam batin tanyoe. Cahaya. Lagèe nyoe cahaya. Oh, ya Allah, gèt that kaya lagoe. Gèt that kaya lagoe bapak nyan. Murah that gobnyan. Lôn ka hebat gara-gara gobnyan. Ka kuduek moto, aneuk ka sarjana bandum, lampôh ubi ka luwah, lampôh sawét ka na. Datang cahaya bapaknya lam batin tanyoe. Na muphom, Pak, eh? Watèe jitamong cahaya nyan, gadôhlah tanyoe, Pak. Makna gadôh, si perbuatan tanyoe gadôh. Lôn ék kuék moto lagak, nyoe kon buet lôn, tapi buet toke lôn. Nyan kon gadôh buet tanyoe. Lôn rumoh mewah, lampôh sawét luwah, nyoe kon keuheundak lôn sampoe na bak lôn, tapi keuheundak Pak Pulan bunoe. Kon ka gadôh pot sifeuet tanyoe. Gadôhlah pak perbuatan tanyoe, gadôhlah sifeuet tanyoe, pat gadôh lam sifeuet toke tanyoe. Nyan gadôh. Ya kan? Hana rasa tanyoe keudroe. Meusti pujoe. Woi, pamai lôn, pamai pujoe. Teungku, le that péng ka? Hebat that? Hana hebat. Nyang hebat Pulan. Toke lôn nyang hebat. Le that péng droe Teungku? Hana le, nyang le toke lôn. Gadôh pak sifeuet tanyoe. Nyan model nyan geukheun hak, beuna? Bukan. Bunoe ilmu yakin, ataupun bunoe tapatéh na ureueng kaya bunoe. Nyoe nyang keudua nyoe nan jih ainul yakin. Nyang keu datang ta'aruf ilahi, artinya datang ta'aruf bunoe rindu keu bapak nyan. Pak nyang taduek teuingat keu bapak nyan, HP hana tapuéh-puéh sajan, tatakot geubée lé bapak nyan hana teudeungoe. Kon teuingat sabe. Ha, ha. Nyan ku. Nyan model nyan nan jih tauhid tasawuf nan jih. Atau bunoe na trok beurita bahwa meukiek na ureueng kaya dermawan dan tayakini, tapatéh, nyan nan jih akidah. Nyan beda akidah ngon tauhid tasawuf. Ka, ya lagèe nyan. Nyang keu lhèe, Pak, nyan nyang keu lhèe nyoe gawat lom. Cit toe that ka tanyoe ngon Pak Pulan nyan. Cit brat that toe ka. Ukuran brat that toe, Pak. Watèe tadong likeue gobnyan, nyang kon gobnyan tuwoe bandum nyoe. Keu aneuk tanyoe hana teuingat lé. Keu inong hana teuingat lé. Malah keu droe Pak tanyoe hana teuingat lé. Gadôh bandum, tinggai saboh teuk. Peue saboh teuk? Keu Pak Pulan nyan. Ha, ha. Lagèe nyoe, hui. Cara muphom bagah-bagah. Lagèe droe kan neudong likeue rimueng. Sijeungkai teuk ka ikab, ka iha haba. Ka ikeuneuk teurkam. Dekat that ka. Nyan watèe nyan droe na teuingat Pak meujak jép kupi. Na teuingat yue bloe eungkôt lé inong. Peue nyang teuingat watèe nyan? Kon saboh sagai. Rimueng kan? Ah, nyan Nyan ka meutada. Nyan puncak tauhid. Gagal, eh? Ha, itu. Lagèe ureueng inong, leukai ulôn boh contoh, lagèe ureueng inong Mesir berada di hadapan Nabi Yusuf, Pak. Na tom neudeungoe ceurita nyan? Ya, Pak, Nabi Yusuf, ha, tom kalon, ha? Pak Yusuf, na, na, Pak Yusuf. Ha, ya. Ya, ya. Oh, ya. Ureueng inong, Pak, likeu Nabi Yusuf, ata Nabi Yusuf han teutu'oh peugah ganteng. Gambaran jih lagèe nyoe, Pak, lagak saboh sagai lagak. Geuplah keudua. Geujok keu Nabi Yusuf siblah, siblah teuk keu geutanyoe ka awak meukek bacut. Keu wali bacut, wali kan lagak cit, keu wali bacut, keu lôn bacut, keu Bang Joni bacut, keu awak Banda Aceh bacut, keu awak Aceh Selatan bacut. Siblah ramé-ramé tanyoe. Nabi Yusuf siblah sidroe, ci neubayangkan kiban lagak lah. Han tatu'oh bayang tu. Ukoran lagak jih, ureueng inong Mesir abah teuhah, mata teukuyak, sikin ikoh jaroe. Serombongan wanita meninggal lam istana Zulaikha karena kehabisan darah. Kiban lagak nyan lam Quran. Hana teuingat lé sikin tu. Sikin lam jaroe putôh. Lam tafsir Sawi geupeugah, "Jama'atun minan nisa." Serombongan wanita meninggal. Nampak sikin lagèe nyoe, Pak? Nyoe amban. Oh, ya Allah. Nyan malaikat, nyan malaikat. Nyan teukoh-koh aju. Boh kayèe geumat. Hana sadar tu. Nyan amban. Roh nyan di Banda Aceh, ureueng inong sek-sek boh ampam ramé-ramé, lôn ci lewat lôn. Peuék teuti jaroe deungon lôn. Mi kalon na, Pak. Alah. Ada jaroe mi peduli. Ha, kan? Ha, ha. Kalau cit-cit, berarti bok lah, Pak, ya. Ada, ada. Ada tri. Ya, andung ke, Teungku? Mak, nyan kon, Pak, nyan contoh takeuneuk peugah Allah Maha Suci dari contoh. Mukhalafatuhu, cuman tapasang contoh pakon. Karena itu rasa. Rasa di atas akal. Meunyoe hana taboh contoh, hom teumé. Ha, ha. Jadi, inoe Teungku ureueng arif. Ureueng arif. Watèe batén gobnyan ka seupeunoh jih keu Allah, geukheun lah sufi. Makna sufi, bersih dari selain Allah. Hana kalon lé gobnyan na buet selain Allah, hana bak selain Allah na buet. Hana bak selain Allah na sifeut. Hana selain Allah na wujud. Alam hana wujud. Alam adalah ciptaan Allah, di bawah kendali Allah, tidak berdiri sendiri. Yang wujud berdiri sendiri, satu wujud. Wujud Allah. Laén hana, Pak. Laén qiyamuhu bi ghairi. Yang qiyamuhu bi nafsih, sidroe sagai Allah. Nyoe buet Allah bandum, hana wujud, adalah limpahan daripada wujud Allah. Jadi, ureueng arif Teungku, hana leumah selain Allah nyan. Alam hana leumah. Leumah ngon mata batén hana leumah. Leumah ngon mata, leumah. Leumah ngon mata batén hana leumah na wujud droe alam, tapi dia adalah buatan Allah. Yang wujud sendiri adalah satu. Jadi, Teungku, keu ureueng inong Mesir bunoe, nyan jeuet takheun nyan. Nyan Yusuf. Makna nyan Yusuf, hana seulaén Yusuf bak jih, teumasok jih. Kaya-kaya, lagèe tanyoe likeu rimueng bunoe. Ka hana lé sapeue, kan? Hana lé sapeue meunurot tanyoe. Kaya-kaya lé. Ureueng laén hana lagèe tanyoe. Ikheun lé ureueng laén keu tanyoe, nyan rimueng kan. Beutôi nyan? Makna jih bak tanyoe hana lé droe. Kaya apa? Itu dia. Lagèe likeu Pak Pula bunoe, lagèe ureueng likeu raja bunoe. Ureueng kaya hana leumah wujud. Nyan Teungku nyoe trok bak makam nyan, nyan berarti nama jih lari tingkat keulhèe. Itu namanya sufi. Ha, ha, sufi. Nyang keunyan, Cuman untuk menggambarkan nyan, ulama-ulama tasawuf geupakai istilah. Lagée caleg, Pak. Caleg, ha? Ha, caleg. Atau le contoh. Nyan jih, Pak, kan, nyang na leumah lam batén jih saboh teuk, kursi. Hana leumah lé jih, habéh péng 5 miliar, nyan hana leumah lé. Hana leumah lé. Kampanye rata sagoe, hana leumah lé. Bak pineung ikalon, kursi leumah. Nak namphon ikalon bak pineung leumah kursi, lagée nyoe. Bak ikalon bak pineung, blah, oh nyoe paih talak baliho siôn. Ya, kan kursi cit. Ka kayang laén? Makna jih, lam batén jih, watée nyan sipeue teuk kursi. Nyang keu ureuëng nyan jeuet takheun nyan kursi. Dalam arti ata bunoe. Bék simak bak lahé. Umpama bapak nyoe caleg. Umpama. Lôn kheun dilée lôn. Sana bapak? Pak Raziki na kursi ya. Soe kheun? Lôn kheun. Lôn kheun meunan karena pertimbangan ata bunoe, Pak. Bak pineung pih geukalon kursi leumah. Geujak bak sagoe jih dalam rangka kursi. Geujak rangka ya bak sagoe kursi. Geujok Indomie keu ibu-ibu lam gampông dalam rangka apa? Kursi jih. Geubagi jilbab bak saboh kabupaten dalam rangka apa? Ka hana leumah sapeue dulu. Nyang na ku, lôn kheun lôn, nyan kursi nyan. Bang Joni nyang namphon, ikheun dikeue Teungku Syukri ka sesat. Geupeugah Pak Rajikin kursi. Ha, Teungku Syukri ka sesat. Ha, bah, kan nyang gua yuk. Wajar Bang Joni karena tidak paham. Nah, wajar na bék beungéh nyang Bang Joni. Ha, namphon. Mantong lari tingkat pertama. Kan nyang gua yuk. Lagée awak mita méuh ka nyan cit aku. Inong hana lé lam ingatan jih. Longsor hana lé lam ingatan jih. Malam hana teuingat lé, uroe hana teuingat lé, jih tipe teuk teuingat. Méuh. Nyan sufi ya. Sufi méuh hana jih. Nyan jeuet meuseupak peue, meumpamai bak teungku tanyoe bak tinggai daerah méuh deh. Nyan jeuet takheun nyan méuh. Bapak nyan méuh. Maksud jih lagée bunoe. Kan ko? Nah, untuk mengibaratkan, Pak, gambaran tasawuf lagée nyan, maka na kalimat teungku lam kitab Lataiful A'lam, "Iza tammal faqru fahuwa Allah." Watée fakir ka sempurna, nyoe kon fakir lam bab jakeuet. Fakir pengertian tasawuf. Hana lé sifeut, hana lé perbuatan, hana lé wujud. Lagée bunoe. Keu nyang ya? Iza tammal faqru, watée fakir ka sempurna, hana leumah sapeue lé, fahuwa Allah, dia adalah Allah. Nyan. Maka jih na hadis, mungkin lagée nyan cit paham jih. "Man ra'ani faqad ra'allah." Soe kalon lôn, maka dia melihat Allah. Keu lé Nabi tu. Meunyoe silapeh ka lagée nyoe, ih, Nabi ka peugah keu Allah. Sebab soe kalon gobnyan, kalon Allah. Maka jih geupeugah lé Syekh Kuala, kalimat ucapan ureuëng sufi bék neusimak bak lahiriah. Karena meunyoe neumat bak lahiriah dan neuhuköm lagée lahiriah, maka droen kafir. Lagée Bang Joni peugah bunoe keu lôn, teungku ka kafir. Geupeugah keu Pak Razikin kursi. Kaya lé? Karena nyang geusimak lahé. Nah, Pak, untuk menggambarkan tauhid lagée nyan, maka lahirlah istilah-istilah, ya kan? Umpama jih na kitab Insan Kamil, umpama jih. Geukheun lam kitab nyan, insan adalah Allah. Oke, Pak? Heeh. Nyan na, Abuya Amran membenarkan kalimat nyan dengan pemahaman bunoe. Tertuduhlah beliau menuhankan manusia. Ah, pigét cit, gara-gara nyan heboh bansaboh Asia Tenggara. Trok meukiek na até seubé. Ah, bah. Iya, nyang gua yo. Jadi, lagée nyan keuh gambaran, nyan nyoe ka trok bak makaman ku, nyan lari khawasul khawas. Nyan manyang dah. Nyan iduek bak tanyoe, bak caleg iduek, bak awak mita méuh iduek. Tetapi kon keu Allah, keu donya. Maka tanyoe sufi cit, sufi donya. Oke, Pak? Lagèe awak jak bak kantô, ujeuen hana leumah, hék hana leumah, jiôh hana leumah. Nyang hana leumah, kantô. Ya, kon jih cit, kan? Ha? Ya. Jadi itulah, Pak, nyang puncak tauhid. Peue faedah jih, Teungku? Meunyoe tapatéh, Pak, tanyoe, lagèe taphon bunoe, na Pak Pulan di Meukik, kaya raya, hebat that. Tapatéh tapi yakin nyoe. Nyan nan jih ilmu yakin. Ka tapatéh nyoe, na Allah, pencipta alam, pencipta Meukik, pencipta gunong dan bumi, pencipta segala macam, yang mengatur hidup, yang mengatur mati, na sifeut wujud, na sifeut qidam, na sifeut baqa. Tapatéh beutôi-beutôi ya. Nyan tanyoe ka mukmin lah. Ka mukmin. Nyoe maté berarti ka hak tasalati, ka hak takafani. Ya lé? Cuma masalah jih keu Allah hana tatakot. Tapatéh, tapatéh. Seumayang tan, gob imam ratib iji pakai dai. Kiban bang Allah, oh, bèk main-main, maha hebat. Majak tu dah ratib, oh, maka jak jukah lé. Ya. Jadi, lheueh patéh hana takot. Takot hana, cinta hana, rindu hana, maka syirik. Nan jih syirik khafi. Syirik peue nan jih? Khafi. Syirik zahir hana lé bak tanyoe. Karena tanyoe hana taakui selain Allah Tuhan. Berhala kon Tuhan, bak kayèe kon Tuhan, yang Tuhan adalah Allah. Hana syirik zahir hana. Tetapi syirik batin mantong bak tanyoe, Pak. Pakon mantong? Keu toke tanyoe tatakot, keu Allah hana tatakot. Keu nyan, Pak? Ha. Keu aneuk tanyoe, keu inong tanyoe, tanyoe rindu. Keu pencipta inong tanyoe, hana rindu. Na syirik kan? Ha, maka perlu tauhid tasawuf. Maaf, ata keulhèe peue, ata keudua peue faedah jih? Hilang syirik khafi. Ata keulhèe peue faedah jih? Hilang wujud diri. Karena wujud diri adalah dosa di kalangan para arifin. Wujuduka zambun laka. Wujudmu dosa bagimu. Kheun lé Abuya Muda Wali, wujud diri kota syaitan, penghancur nyan hidayah Rabbi. Jalan meuteumeung hidayah nyan suluk rakan tarekat sufi. Ya, Allah. Lagèe nyang keu lari, mai, tanyoe baru tacok pertanyaan. Lari tanyoe pat idong nunggu. Ha, ka meunan, Pak, ha? Berarti meunyoe bak taphon, ka taphon ju tugas. Ha, tabeuet, tabelajar. Jadi, alhamdulillah, kehadiran Teungku Wahyu Keumeukik dan guru-guru tanyoe yang lain, insya Allah bisa membawa tanyoe. Makanya Teungku kan, nyoe perjalanannya jauh, perjalanannya. Maka oleh karenanya bèk na penyakit ata lhèe bunoe. Lalu tanyoe juga peureulèe kepada jak jiôh, Pak, kan, jak Medan, umpama jih kan. Nyoe tanyoe hana pengalaman, bèk tajak sidroe. Beuna sopir, sopir yang ahli, Pak. Walaupun jeuet taba moto, bèk tajak cit sidroe. Sebab nyoe tajak sidroe, nyoe Meukik jeuet tawét-wét, Pak. Ha, kan? Ha, nyoe ka jak jiôh lagèe kamoe jak di Banda Aceh Meukik. Ha, trok lam Peulumat bunoe, pat rumoh Bang Joni. I Peulumat kamoe mita, Pak. Sang nyoe rumoh Bang Joni. Sebab na lewat jembatan. Mai dia kan jembatan cit tu. Pueng di na lam ujeuen na. Ha, kan? Kebetulan kon lôn seupé, Pak. Lôn seupé ahli nyoe wilayah inoe. Mai likot lôn duek, lôn meuaté uroe. Lheueh nyoe meuaté lheueh kon. Oke, jih ka hanong tu ho-ho ka trok. Nyoe inoe, nyoe aju lôn kheun. Ha, kan? Jadi jak jiôh peureulèe sopir, Pak. Tajak u Medan ku, apalagi umpamanya lagèe buleuen Ramadhan tajak. Nyan nyoe na sopir ahli, ka meupat nyan, pat buka puasa, pat pajoh pusau. Pi nyoe tajak keudroe, Pak, memang jeuet taba moto. Mantong kalon jeuem ka poh 4, keudè pu ka meurumpok, nyoe bèk tapajoh lé. Tapajoh bak keudè saboh teuk watèe karab suboh. Jadi, nyoe watèe imsak ban tapajoh bu leubeh trép beutahan. Padahai nyan keudè keuneuk lheueh, lheueh nyan rimba lheueh. Meurumpok lam keudè, Pak, poh 8 teuk. Karena tanyoe hana peungalaman jak jiôh, tajak keudroe. Nyan jak Medan. Apalagi jak bak Allah. Leubeh rumit lom, maka perlu that kepada mursyid yang membimbing batin. Maka bèk neuwèh-wèh sajan Abuya. Bèk neuwèh, bak maté kan. Neujak aja. Neuikuti peue nyang geuarahkan lé Teungku Wahyu. Ha, insya Allah tanyoe dak kon sufi, dak kon ureueng arif billah, tetapi masuk dalam golongan mereka. Ha, baik. Demikian saja mungkin, Bang Joni, yang dapat lôn tuan sampaikan. Tentu lebih banyak ya kekurangan dari kelebihannya. Nyoe taserahkan bak Teungku Wahyu baca doa ya. Baca doa zikir, mudah-mudahan almarhum Bapak Ayah Bang Joni Armin bin, ya, bin Said dilimpahkan oleh Allah dengan rahmat dan kasih sayangnya pada keluarga.